Nona mangaka mari siapa na nona cari nona hanan ranca siapa namo kok lai buliah ambo batanyo nona hanan ranca siapa namo kok lai buliah ambo batanyo. Onde mak duh. Hus, kama tunjuk itu Semarang je dianya. Indah ada do. Ambo tak kicuah dibuenyo. Inyorang awak disangko Cino. Gara-gara salah menyangko pandang pertama menjadi cinta. Biarang awak biarang Cino hatilah kanain kaba aju. Biarang awak biarang Cino hatilah kanain kaba aju. Adik Iya dah. Adik lah sombong bana gaya adik kini mah. Aduh sombong. Tu contohnya. Ya udah mengadu-ngadu sih ya udah mah. Bukan udah mengadu dedek, tapi cinta pertama. Cinta pertama. Cinta pertama kali. Indah pertama kali putuhan. Dedek mangaka mari Cari udah siapa nahanan dedek cari. Dedek henang kami iyo bantu aku honce. Olai buli babang mangece. Dedek henang kami iyo bantu aku honce. Kok lai buli babang mahalah ke. Salah mana ke dia. Calek de udah sia dedek ko. Siapa? Usah panggil ambo si dedek. Batung. Dedek orang awak bukan dang Cino. Panggillah dedek si incim pirang. Dedek orang awak bukan dang Cino. Panggillah dedek si incim pirang. Onde ma indah disangko rigo-rigo. Pipi tabang makan lang kita. Hus kama kaya tu dah. Indah den sangko candoiko. Ango incim baun piangga. Elok-elok lah seketik munciang dah. Balik elok elai tu. Masa ngok ada kecil bon pianggang? Kan iyo bon pianggang mah. Dulu dah seketik kuah. Ha. Parah lo pada pianggang lai. Udah lelok seketik dah aja cuma-cumehan. Beko manuri udah beko lihat jan. Manuri tua aja lady ha. Tapaso adik pasang tapi sejuda lai. Apa? Hamba terkecuh dibuatnya. Inyarang awak disangka India. Untung babang lai batanyo. Salah sangko itu biasa.
jua